Abagwizatunga rero abubu n'abazovuka ejo bumva yuko atawushobora gutera imbere mu gihugu gikenye. Igihugu rero tugiteza imbere hamwe. Uwudusahuye itunga aca yirukira mu bindi bihugu bimaze kwiteza imbere, kuko hari amabarabara meza, hari umuyagankuba ukwiye, hari internet ikwiye, hari n'ibindi byinshi byo kwinezereza. Ibyo byose turashobora kuvyiyubakira hano iwacu, mugabo bisaba ko tubitahura, twumva yuko twese bituraba, twumva yuko tutegerezwa ari leta izobidufasha, kuko nta mwenegihugu umwe ku giti ciwe yubakira ibarabara, nta n'uwiyubakira urugomero rw'umuyagankuba, nta n'uwiyubakira amakaminuza ngo ayiyubakire wenyene, yiformera abazomukorera muri entreprise. Bisaba ko turonka rero urwego nshingwabikorwa, ariko leta, rufise uburyo bukwiye gukora. Muri leta rero nta buryo dufise bukwiye bwo kubatunganiriza. Niyo mpamvu muca musubira inyuma, mugaca mwidoga: twakenye ibi na biriya, twakenye igitoro, twakenye amafaranga y'amvamakungu, twakenye ibiciro byaduze. Kubera iki? Kubera bikeneye ko dukora. Ibyo byose nta wundi muti wabyo atari gukora, nta wundi muti. Si abanyamahanga bazobituzanira. Mu bihe nk'ibi rero, ibintu nk'ibi bitanguye gukena, byategereza kuba icigwa, bikaba ubwenge, tugakora kurusha uko twahora. Si imyidogo izobizana mu gihugu, si uko twidoze twese tuca turonka igitoro kuri sitasiyo, ntibikunda. Dutegereza kukirondera n'amaboko n'ubwenge. Si uko twidoze twese twiga twidoga ku maradiyo no ku ma réseaux ko turonka amafaranga mvamakungu, ntibishoboka. Tugifise amahinguriro ataragira intambwe, ntibishoboka. Si uko twidoze tuca tugira mu gihugu, bisaba ko dukora. N'abandi barakoze barabironka, natwe kubera iki? Nabikoze bidoga, barahuye n'ingorane, baricara baravuga ati: "Ingorane ziba mu gute?" Rero natwe katuza kuba akaryo nk'aka ko kwicara ati: "Izi ngorane tuziva mu gute?" Kugira ibiciro ntibiduge ni ukugwiza umwimbu mu gihugu. Nta wundi buhinga, nta n'uwundi muti wundi, ni ukugwiza umwimbu. Tugabanye kurondera ibintu turondera hanze. Ibyo turondera hanze, turondera amafaranga yo hanze nyine. Mu gihe rero turondera ibintu byinshi hanze, twe dukeneye ibintu muri Tanzania, tubigura mu mashiringi. Amashiringi tuyafyatura mu Burundi. Kugira ngo amashiringi rero si ukuvunja, kuvunja si akazi. Ibyo rero turabitahura. Haraguma biyumvira ngo twogenda muri Tanzania kubera ko twamaze kugira umuryango umwe, ngo tugatwara amarundi. Amarundi niyo yatora. Amarundi afise agaciro k'ibikorerwa mu Burundi, muvyumve. Amarundi ava mu bintu twakoreye mu Burundi. Twakoze bike, turonka amarundi make. Ntidushobora kuronka amashiringi mu bintu tutakoreye mu Burundi, ngo dufyature inoti tuzitware muri Tanzania baduhe amashiringi. Bishoboka? Ntituzifyatura. Ntidufyatura ngo turonke amashiringi yo muri Kenya, ntidufyatura amarundi ngo turonke amadolari yo muri Amerika. Dutegereza kuronka ikawa nyinshi dushorayo, bakazitugurira mu madolari, amadolari tukayagura ibyo dukeneye, natwe bindi tukakigura mu Burundi. Dutegereza gushorayo ubutare bakeneye, bakaduha amadolari, ayo madolari tugaye tukayagura ibyo dukeneye. Ntituvunja. Abavunjayi nta kazi bafise ngaha mu gihugu.